Le ha o ja lekala lena le Ikgethang la mafokosi SIU le dumela hona le kgonahalo ya hore Zeelwa Trading e lefisitse lefapha la Ntshetsopele ya Setjhaba tjhelete eo di mo feta neng e loketse ntle le ho ipapisa le melawana neng e behilwe ke lefapha la matlotlo nakong eo neng abelwa tendera ya thepa ya ho itshireletsa kgahlano le COVID-19. Zweelwa Trading e latola bosehla diqoso tsena. Go na le mabarabara ya gore dilo ga se tsa sepetwa ga botse kontraka se ya biwa ka mekgwago ya maleba go bile le ditatofatso tša gore ga se ba shela procurement policies morago. You have seen that or we saying that all the quotations that were issued by our client after that date were in line. Ha re leba Northern Cape lekgotla le Phahameng la dinyewe la Northern Cape le kgutlisetse morao ho fihlela hosane nyewe ya Alden Wilson ya qosetswang polao ya kgarebe ya hae kgoding ya Motsheanong le ha o ja botjhotjhisi bontse bo buisana le maqotha a Wilson ho fana ka kahlolo e loketseng ha o so hlake hore nyewe ena e tla phethelwa neng. Lekwetha la moqosuwa la kopa hore le kopa ho kenya section 105 plea agreement mo teng ba kopang hore nyewe ena e ska ya tswela pele mara ba kopa hore moqosuwa a plead to what transpired in a murder charge. Athe ha re leba Pretoria lekgotleng la dinyewe la ditlolo tsa molao moo mastrata e moholo Desmond Naya o hlalletsa khutshwane ho latela ditlaleho tse reng o nne molemo khampaning ya bosasa moo a ileng a etsa dintlafatso tsa tshireletso lapeng la hae nyewe ya hae e buseditswe morao ho fihlela ka Tshitwe. Re phethela ka ho leba Bloemfontein moo lekgotla le Phahameng la dinyewe le tsebisitsweng hore lengolo le sakalla phatlalatswa ke khampani e ileng ya hapa tendera ya makhufe ha le ya susumetsa qeto ya ho ajwa ha tendera ho C-squared. Maqwetha a lefapha la bonono le botjhaba a ngangaka le reng ha a ka ba le tshitsumetso ka bonya tendera. Ka ho le leng maqwetha a khampani e hlotsweng e leng DS Consortium a boleletse lekgotla hore ha o mabaka a utlwahalang a ho dumella C-squared ho ipiletsa kgahlano le qeto ya pejana e ntshitsweng ke lekgotla ka ho e se ba dumelle ho ipiletsa.